Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, hnub no lub hli ntiaj teb kuj yog poob hnub tim 10 lub 6 hli xyoo 2020. Kuv rov los tham txog xov xwm cuam tshuam rau peb kwv tij Hmoob nyob rau ntawm xeev Xeem Las Nyab Laj teb ua luam yeeb txhaum cai tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub thiab. Raws xov xwm tshaj tawm nyob hnub tim 10 lub 6 hli xyoo 2020, tub ceev xwm nyob rau ntawm Hwj Xub Qus xeev Xeem Las kuj yog tau tshaj tawm txog rau cov hauj lwm lawv txhom ceev cia tus kwv tij Hmoob cuam tshuam rau cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai. Raws ntawd nyob hnub tim 6, nyob hnub tim 9 lub 6 hli xyoo 2020, lub zog tub ceev xwm ntawm Hwj Xub Qus kuj yog tau koom tes nrog rau tub ceev xwm ntawm xeev Xeem Las, nrog rau ib txhia tub ceev xwm nyob rau ntawm xav Moos Vas thiab xav Moos Lam, nrog rau tub rog ciam teb yeej yog koom tes rhuav rhem txog rau cov neeg ua luam yeeb txhaum cai, txhom tau ib tus kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai. Tus kwv tij Hmoob no npe Nyab Laj yawg kuj yog hu tias Xoom Xaiv Vam, yug xyoo 1960. Tej zaum npe Hmoob yuav hu tias Xaiv Vaj xeem Xyooj. Yawg kuj yog nyob rau ntawm lub xav Moos Lam, Hwj Xub Qus, xeev Xeem Las. Dhau cov hauj lwm rhawb nrhiav, lawv kuj yog sau tau ze li 30 lub hnab nis los nyob rau hauv kuj yog ntim ze li 5646 ntsia yeeb nees. Nyob rau ntawm tuam txhab rhawb nrhiav tus kwv tij Hmoob no kuj yog tau qhia paub tias yawg tau yuav cov yeeb saud ntawm ib tug txiv neej tsis paub npe nyob rau thaj tsam ciam teb, thiab nqe nyiaj kuj yog nce txog peb roob los yog 3 lab. Zaum no tub ceev xwm nyob rau ntawm Hwj Xub Qus xeev Xeem Las kuj yeej yog tseem tau rhawb nrhiav txog rau cov teeb meem neeg ua luam yeeb txhaum cai qheb dav mus rau hnub tom ntej. Cov teeb meem uas yog neeg ua luam yeeb txhaum cai zoo li no yeej yog tshwm sim raug ntau kawg rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm sab teb chaws Nyab Laj kuj zoo li Los Tsuas, Thaib thiab Phab Mab. Uas zaum no cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai zoo li no yeej tsis yog ib txoj hauv kev nrhiav noj nrhiav haus yooj yim. Vim li cia siab tias peb kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj kuj zoo li cov teb chaws nyob rau sab hnub tuaj qab teb Axias ntawm no, sawv daws yuav tau ceev faj txog rau cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai zoo li no. Vim tias zaum no nom tswv nyob rau ntawm txhua txhua lub teb chaws yeej yog siv txoj cai nruj kawg coj los txhom txog rau cov neeg ua luam yeeb txhaum cai. Cia siab tias nyob rau hnub tom ntej peb kwv tij Hmoob sawv daws yuav tsis muaj cov neeg ua luam yeeb txhaum cai zoo li no tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia lawm. Thiab cov teeb meem uas yog thaum tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia vim ua luam yeeb txhaum cai zoo li no, tej zaum yuav tso tseg txog rau tom qab ntau tus neeg yeej yog nyob rau txoj kev quaj ntsuag txom nyem dua thiab. Xov xwm cuam tshuam rau peb kwv tij Hmoob nyob rau ntawm xeev Xeem Las Nyab Laj teb ua luam txhaum cai tau raug tub ceev xwm Nyab Laj txhom ceev cia kuv tham los tso tseg li xwb. Ua tsaug rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws los koom nrog mloog.